Selles videos tutvustame funktsiooni vlookup toimimist. Vlookup funktsioon võimaldab meil otsida infot mingisugusest suuremast tabelist. Meie teeme siin ühe väikse tabeli ja otsime siia sama lehe peale infot. Teeme kõigepealt tabeli. Paneme tabeli pealkirja ei hakka paneme lihtsalt nimetuse. Toote nimetus. Toote nimetus. Ja paneme näiteks ühikuks. Paneme ühiku hind. Hind. Nii. Toote nimi. Teeme lahtri suuremaks, selle lahtriga suuremaks. Nii, ja toote nimeks paneme näiteks mingid puunimed. Paneme kask. Nii, ja siis mänd. Lepp. Haab. Mis me veel paneme? No aitab küll sellest. Ja kask paneme ühiku hinnaks 300 krooni. Mennil paneme 600. Suvalised hinnad lihtsalt praegu. Ja lepp paneme ka kuskil 300. Ja paneme haava hinnaks, paneme 400. Nii. Nüüd sellest tabelist me tahame, oletame, et see tabel on meil pikk ja tahame otsida siit tabelist mingit kindlat toodet, et kindla toote hinda. Näiteks tahame otsida männi hinda. Ja selle jaoks saame siis kasutada vlookup funktsiooni. Ühte asja, et vlookup funktsiooni paneme siia D-lahtrisse, kirjutame toote ühiku hind. Toote ühiku hind. Nii, teeme ta lahtri sama pikaks, kui see tekst siin on, ja selle järele nüüd siia võiksime hakata sisestama siis valemit. Ja valemis kasutame siis funktsiooni vlookup. Valemi sisestamiseks on mitmeid erinevaid võimalusi. Võime siit otsida kohe hiirega plõksti. Kui meile hiir ei meeldi, siis võime ka ise trükkima hakata. Kui me teame täpselt, kuidas funktsioon välja näeb. Aga mõttekam on siiski kasutada vähemalt esialgu funktsiooni viisardit. Võtame ta siit lahti ja otsime siit funktsioonide hulgast selle üles. Kui ta siin meile algselt ei paku seda, me ei ole viimati seda funktsiooni kasutanud, siis siit otsime, paneme all, kõik kategooriad. Ja siin alumises kastis siis, kus kohas saame funktsiooni selekteerida, paneme suvalise koha peal, teeme hiirekliki, ükskõik millise funktsiooni peal, ja kuna me teame, et see funktsioon, meie otsitav funktsioon algab V-tähega, siis me lihtsalt klaviatuuri pealt vajutame V-tähte ja pakutakse meile esimest V-ga algavat funktsiooni. Kuna neid on ka päris palju, siis me võime veel otsida täpsemini, kui tahame, kui kiiresti vajutame VL klaviatuuri peal. Ja pakutakse kohe meile vlookup
nii, valime selle siis. Ja VLOOKUP funktsiooni puhul on siis kasutusel neli argumenti. Nii, ja esimene argument on meil lookup value ehk siis esimene argument näitab meile ära, millisest lahtrist või kust kohast, mille põhjal meile otsitakse infot. nii. Väike pausi koht siis, jah. Nii. Ja see esimene argument näitab meile ära, millele me tabelist vastet otsime. Mis infot me tahame saada. Ehk siis, kui me tahame saada toote nimetuse järgi, siis kask, mänd, lepp, haab, siis me võime siia kohe kirjutada, kui me tahame konkreetselt ühe kohta saada infot. Aga kui me tahame siia samma lahtrisse saada erinevate toodete, kui meil on neid tooteid hästi palju, siis ei ole väga mõttekas teha tervet pikka joru infot siia või valemeid. Ehk siis praegu anname näiteks E4, et hakkame E4 lahtrist otsima seda vastet. Nii, valime hiirega selle E4. Praegu näidatakse 0, hiljem kui me sinna hakkame mingit toote nimetust sisestama, siis vastava toote nimetusele otsitakse siis tabelist vastet. Nii, ja teine argument siis. Teine argument näitab meile ära tabeli ala, tabeli koha, kus kohas meil siis info on, mida me otsime. Antud momendil on meil ainult 2 tulbaga tabel ja selle me valimegi. Valime lihtsalt siit praegu niimoodi. Kolmas argument. Kolmas argument annab meile koha, siin tuleb numbriliselt määrata, mitmendast tabelist, meie valitud tabelis olevas tulbas on meie otsitav info. Ehk siis, kui meie otsime praegu ühiku hinda, siis meie valitud tabelis asub info teises tulbas. Ehk siis siia kirjutame 2. Et see on numbriline väärtus. Kui siin tabel oleks pikem, ütleme 4 tulpa ja info, mille kohta me infot otsime, see nimetus asub siin esimeses tulbas, aga otsitav info asub 4, siis valime jälle kõik 4 tulpa ja siia tuleks siis number 4. Nii. Ja viimases argumendis on võimalik meil ära määrata, kas meil otsitakse täpset vastet sellele lookup value'le ette antud väärtusele otsitakse tabelist täpset vastet. Ehk siis, kui ma kirjutan siia kask, kas siis otsitakse kask, ja siin loevad ka suur- ja väiketähed, või otsitakse sarnast väärtust, kaske, kased ja nii edasi. Selleks, et me täpset vastet saaksime, selleks tuleb siia kirjutada kas 0 või false. Kirjutame lihtsalt 0. Annab ise väärtuse siia false.
nii, ja põhimõtteliselt on meil funktsioon ehk valem koostatud. Miks ta annab meile NA errori? Sellepärast, et ta ei leia tabelist selle lahtri väärtusele vastavat väärtust. Selle lahtri väärtus. Panime E4, panime selleks lahtri väärtuseks. Kui me nüüd siia kirjutame kask, siis saame vastava väärtuse omale. Näitan nüüd ka ära, kuidas teha listi. List võimaldab meil antud momendil selle lahtri puhul valida. Me ei saa mitte midagi muud sellesse lahtrisse kirjutada, kui see, mis meile antakse listina, ehk siis loendina. Ja kuidas siis loendit tekitada? Loendi saame tekitada niimoodi, kustutame selle info ära siit. Mis asi loend on? Loend on siin Exceli puhul lahtri kontroll, ehk siis me anname vastavale lahtrile ette teatud väärtused, et kasutaja ei saaks sellesse lahtrisse mitte midagi muud sisestada. Ja teeme siis selle lahtrile listi. Listi saame teha niimoodi, et valime selle lahtri, kuhu me tahame listi teha. Võtame data menüüst, otsime üles data validation. Ja siin esimese saki peal, järjehoidja peal pakutakse meile siis, et mida me siis sellesse lahtrisse võime sisestada. Praegu on antud mida iganes. Any value. Aga siin on võimalik siis valida. Ja siin meie hetkel valime listi. Nii, list. Ja siin pakutakse meile source ehk listi asukohta, kust kohast me saame omale listile väärtused. Siia võime ka need väärtused ise sisestada, paneme kask semikooloniga eraldame, kask mänd, aga siin tekibki oht, et kui meil tabelis on sõnad suurtähega, aga siia kirjutame väikse tähega, siis see list ei toimi. Sest sellist vastet nagu mänd väikse tähega Excel ei leia siit tabelist. Kuna VLOOKUP funktsioonis me määrasime false selle väärtuse täpsuseks. Ehk siis meile otsitakse täpset vastet. Et kindlam on selles suhtes, kui meil on neid loend olemas ilusti nagu siin, eraldi nimed kõik, siis me saame selle loendi siit tekitada. Aga sellega muidugi kaasneb jälle teine probleem, et kui me siin loendis midagi muudame, siis nendes lahtrites, mis me siia valime, A3 kuni A6, kui siia ta nüüd pannakse mänd või tehakse üks lahter juurde, kaob see haab siit ära ja tuleb loendisse mingi teine siis vaste siia. Et selles suhtes peab nagu läbi mõtlema, et kust kohast me oma loendile need väärtused valime. Aga praegu meile sobib sellest tabelist võtta siit. Okei. Ja nagu näete, selle lahtri kõrvale tekkis selline kolmnurk nupuga nupukene. Ja kui me selle peale vajutame, ongi meil ilusti listis olemas loendis. Me siit valime lepp, saame vastaks 300, kui tahame haava kohta infot, valime haab, saame 400 krooni. Nii lihtne ongi. Aitäh!